Umegina ki lumegina ma tye i Northern Uganda, atamo ni akony dhanu alok lok ma kwako kum Ebola virus. Watye ki cim cing, we can sensitize our community i kum gino mo keken marac nyo maberne. Tin eni ni atamo ni akati ki Ebola obedo ng'o? Ebola kobo nini? Ebola kiromo jukone nini? Wek ukony ng'eto moni ma tye i the dero kacani, wek wagwokke kacel, wakonyo Ministry of Health me gwokke kenwa before it worsen. Me acel, Ebola obedo two ma nini? Ebola obedo two ma leb munu kilwongo ni Orthoebola virus. Ka iwaco Orthoebola virus, te lokke ni waromo grouping, waketo in the group of Ebola virus. Tyen lokke virus e kilwongo ni Ebola. So en aye two ma Ebola obedo. Dong Ebola kilwongo ki kwene? Con ca corona obino. Ebola kinongo ki kom lee. Lee ma nini? Ebola kinongo dok ki kom ulik. Pe ulik man madongo en man ma wo i di Gulu City ni ko. Eni ni kinongo i kom ulik moni ma gimaro camo nyig yen macalo fruits. Kilwongogi ni fruit bats. So kodi ulik eno ni aye gin kelo two ma kilwongo ni Ebola virus. Dong Ebola ni mono kobo nini? Onyo no, kong dong wacito i sign and symptom. Sign and symptom te lokke ni ng'et ma tye ki two Ebola nen nini? Nyo ng'o ma daktar romo nenone ci waco ni eni nen calo lanyut ma tye i kom ng'eti cal ki Ebola nyo tye Ebola? Me acel, watye ki lanyut ma nyutte ma pwod inongo Ebola anonga. En aye kiwaco ni lyeto me komi nyo temperature me komi cito malo, lyeto nine pe bedo normal. Meno me acel. Me aryo, watye ki general body weakness, komi tuki dugu gor ma in ikomi bene feeling ni gino moni nen calo tye marac. Watye ki abar wic ma bino tere tere, ma constant abar wic bedo tye. Now, watye ki arem ma bedo i lee ki wang mwot, joint and muscle pain bedo tye. Ki dong kiwaco sore throat, te lokke ni ki i iye pe ki woko kany dwoni onyo, just like corona. Dwoni onyo and taste mi dek me nga eni bedo peke. Meno sign ma bino ma pwodi inongo Ebola anonga. Now, ka dong itye ki Ebola dong, kilwongo ni advanced sign and symptom. Ebola dong itye kwede, and sign and symptom ma dong bino matek tutwal. Me acel, ngok. Me aryo, cado. And in ing'eyo ka ingok, icado, i losing fluid mi komi, polle dong iero bedo dehydrated, te lokke ni pii ero bedo nok i komi, dehydration dong bino kenyo. Watye ki stomach pain, yii ero rem. Of course, anything associated ki ngok ki cadogi, there must be stomach pain, loss of appetite, kec neki, ero no, you don't feel like eating. If you don't eat, of course, you grow thin. Idugu magoro. Kiwaco red itchy body, ero dugu kwakwar kumeno, nongo kumi ne weng yila ayila. Kumi dong ero onyo. Twatwalle onyo ni kiwaco ni ero onyo ki ng'uti kany, timme calo komi tye dugu mere ma two atwoa pien nongo pii nok i komi. Then at some point, bleeding. Pole kati ki umi, mukene kati ki dogi. Now, lutwa, waromo geng'o two ni nini? Prevention. Dhano wawaco prevention. Prevention is better than cure. Me acel, do not touch. Pe igud gino mo keken ma bedo lee lee, kono lik, kono ngo, wun jo ma maro gudo jami mogo atata. Don't touch. Me aryo, safe sex, sexual intercourse. Pien kiwaco two ni kobo ki fluid. Any contact with any fluid ma tye affected, you get it. So, sex ma wan obitimo, buto gin dako ki laco, myero obed ma igwokke, nyo myero ibed ki ngat ma nongo in ing'eyo maber. Practice hygiene, lwokgi, jwayo lakgi, timo ngo? Hygiene, proper hygiene, compound, personal hygiene, ngo hygiene dong hygiene. In ing'eyo maber. Wash your hands. Sanitizer, kidugiwa doki. Use sanitizer. Sanitize your hand, onyo tii ki kongo spirit ki ng'a ng'a gi. Avoid crowd. Ka neno dido, ka miel, kanica, gang kwan, avoid crowd. Avoid eating bush meat. Ca weng otwo, otwo, kono ineko anyiri imoro, ineko kono ng'o imoro. Dong ka imoro wa twol, please avoid bush meat. Pien lok ulik kono ukayo ng'o, kono ukayo ng'o. Report any case. Ka ineno sign and symptom bende pe nie nyo tye i kumi, kom ang'a, please, let's report it to the nearby health facility. Last but not least, ng'ur ng'ur tye ni kimaro loro school do. Meno gin ma myero awec atir, in ma iculo school fees dong wore ken. Wan ma pe waculo school fees, salimu, apwoyo matek.